będę bardziej brutalny, opowiem wam wiersz. Tadeusz Bojżeleński, pochwała wieku dojrzałego. Marzę często o tym wieku, gdy zwierzę zginie w człowieku, gdy już żadna z ziemskich płci władzy ducha nie zakłóci. Cóż to za przesąd, zaliste, chyba urągowisko czyste, ta niby prawda utarta, że tylko młodość coś warta. Przypomnij sobie, człowieku, i czym ty byłeś w tym wieku? Odpędziwiat, dureń młody, ślepe narzędzie przyrody. Wszędzie gotowy po trosze ściubić te swoje trzy grosze. W szaleństwie gorsze to od zwierząt. Wprost już nie człowiek, lecz przyrząd. I co taki wie o świecie? O życiu? Czy o kobiecie? Czy w tym pustym łupie się mieści, co znaczy powab niewieści? Ta harmonia niesłychana, po to jej od Boga dana, by szła przez świat niczym święta, uwielbiana i nietknięta. Obca wszelkim ziemskim szałom, wieść ludzkość ku ideałom. I czy taki młokos to czuje? Czy zrozumie, uszanuje? On, co żyje jedną chętką, dużo, byle jak i prędko. Inna rzecz, gdy już z nas cudnie, nieczystość wszelka wychudnie. Wówczas, ach, wówczas dopiero wraz z tą najpiękniejszą erą. Wielu panów mi to przyzna. Żyć rozpoczyna mężczyzna. Gdy z płci swojej niewolnika zmienia się w pana, w zwierzchnika. Gdy wolny już od grubszych robót, duch zażywa wszelkich swobód. Czy zrozumie młoda głowa, co znaczy na przykład rozmowa? Gdy dwie płcie, zgoła odmienne, wymieniają myśli cenne. Słowo z słowem i gra skrzy się, fruwa jak piłka w tenisie. To subtelnie dotyka misternego dwuznacznika. To paradoksem się mieni, to liczko wstydem spłomieni. Któż mistrzem w takiej rozmowie? Tylko dojrzała. Tak. A młody? No głupie to płoche, to tylko pobrudzi pończochę. Boże się Boże, to znów kwaśny, nie w humorze. Jedna myśl go ściga wszędzie. Będzie z tego, czy nie będzie? Nigdy pojąć nie był w stanie, jak to może bawić panie. Słowem nie przesadza wcale. W podróży, czy w kryminale, czy w pracy, czy przy zabawie, w każdej sytuacji prawie. Czy przy politycznej misji, czy w teatralnej komisji. Wiek dojrzały ma bez blaki tak oczywiste przewagi, że życzę wam, bracia mili, byście go rychło dożyli.